أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد. قال خشكو برا البراهية هي في مش خدي تعالى أو رب العالمين مودي بابت مو كسو كارت مو هر كسك حق السر مهبي تم دعابو بكين يا ربي تهم ياش أهلي رحمة حسب بكين يا ربي بلا ومصيبة نخوشية في دنيا يشرك واندير بيخي يا ربي تهم يا برف رحمة خذب بي يا ربي تو إيمان بكي يدلي واندا يا ربي تو محبت خو قرآن خو و پیغمبر خو پیخیر دلی همی بسلمان دا یا ربی تو منزیکی خوب کی دنیای دا و قیامت دا یا ربی هر کسی که برفریکه که خار و لار و خراب و چی بید تو برحمه ها و بزفرینه و سر حق اش گناه و معصیت دیر بخه یا ربی تچاو امت مالت خدا کم کرین وصل بحشت بنسی برا عرش خوا الجيران يا پیغمبري البر حوض پیغمبري صلى الله عليه وسلم مكون بكي. قال لي خشكو برا خطبات شوي دا ما بحثي شر أحد كر وما قلت أجرت وشري و هر وقت ما بحث بدري كر وأحد ما قلت خدي تعال بش وتلك الأيام نداولها بين الناس. أف. Jiyane roj e, rojekê tu yê serkeftî, rojekê tu yê şikestî, rojekê tu yê halxweşî, rojekê tu yê feqîrî, rojekê tu yê nesaxî, rojekê tu yê saxî. Dinya wisa ye, wisa pirêveçît. Xwedê Teala ib tiştekî emelî nîşa misilmana da. Êk şerê Bedirê de serkeftin, şerê Uhudê de şikestin. Me got hewe Pêxember aleyhisselam berî biçine şerê xewn dît û gotê, Ez ê dibînim, ez ê di erdekê parastî wekî ê di qel'ekê de yê hatî me parastin û ez ê dibînim hindek ga û paz yê têne vekuştin. Tewîla min bo vê xewnê ew e ku em mînet Medînê de dihêne parastin, eger em derkevîn dê hindek ji mala min û ji hevalêt min, sehabêt min dihêne kuştin û fi'len wesa çêbû wekî Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam gotî jî. Her çende bidayeta şerî destpêka şerê Uhudê bisilman serkeftin, kafirê şikestin, alayê wan ket, xelk dest pê kir pirevîtin, ew kesê pêxemberî danayne ser wî çiyay gotiyê pişta me bigirin, heke hîn bibînin dijmin çawa teyr wextê xwe li kelexa dide wesal me kom bibin û me bijikînin mayê xwe ti me danekin hîn li cihê xwe bin. Heta ez caba hewe tênêrim. Û eger hewe dît em ser da çûn û me ew şikandin jî her mîne li cihê xwe çi neken heta ez caba we tênêrim. Wextê wan dîtî bisilman ser keftin û kafir şikestin û berev çiyayê ve çûn, ewan gotî xilas em ser keftîn da biçîn vêca ew tiştê maye di saha şerî da bo xwe vecemînîn. Ew kesê Pêxemberê aleyhisselam da gotê Ebdullah ibn Cabir gotê hişyarî xwe bin. Neçin, emrê pêxemberî neşkên. Pêxemberî yê gotiye hewe neçin, guhê xwe nedayê çûn, sê çarek mane li gel hemiyê dîtir çûn. Îna ew Xalid ibn el-Welîd û ew kesê li hespat siyar li dûr bisilmana zivirîn û ew bi serê bisilmana hat bû. Egerê hindê heftê ji sehabêt pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem pêne şehîd kirin. Pêxember aleyhi salatu vesselam pête asê kirin. Hindek sehabêt kêm mabûne rex û dûra, çiku herêkê wel wel ceyşê bisulmana hat, belave bû, êkî ji wan ewêt mayne rexêt Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem Ebû Ducane bû. Ebû Ducane ji Ensariya bû. Ebû Ducane yê meşhûr wextê şer germ bû, patekê sor hebû, wextê serê xwe tu alan, mene wê ew dê şerî heta mirinê ket. Ebû Ducane wextê dîtî hemî hatine rex û dûrê Pêxemberê eleyhîsselatu wesselam hema ewî Pêxember eleyhîsselatu wesselam da ber singê xwe û pişta xwe da rimêt kafira. Bes da çi zerer û çi eziyet negihte Pêxemberê eleyhîsselatu wesselam. Ummu Umara, Nuseybe, ewê çi kir? Ewê wextê ewê birîndar derman dan, yê tênî av dan, av digêran nav ew kesê şerî dikin. Çû şerî de wextê xelk tênî dibît ewê dît ewê ew şûl kir. Wextê dît Pêxember eleyhîsselatu wesselam yê li wêrê û kes rex û dûra nîne, ew tişt havê destê xwe li şîrekî da û çû şer kir û dîfa ji pêxemberî kir eleyhîsselatu wesselam. Heta dibêjin wextê şer xilas bû nêzîkî 14 heta 18 cihê birîna leşê Ummu Îmara bûn, li wê jîn kê bûn. Se'd ibn Ebî Weqqas dibêjin tu wê rojê de heta hizar tîra havêtin. Wê hizrê bike êk hizar tîra pavê cî çend saet dê pêçin ev mirove bes wî tiştî bike. Çunku eve evê nêzîk kir rex û dûrê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam dîfa jê kir. Heta hêdî hêdî şiyan cara kadî Pêxember eleyhîsselatu wesselam sehabe li dûr kom bibin û dîfaê bikin û xwe parêzin. Rebbil Alemîn di Sûreta Alî Îmran de behsî şerê Uhudê diketin. Yekî ji wan ayeta de wê Xwedê Teala behs ket, dibêjît Wela tehînû wela tehzenû we entumul e'lewne în kuntum mu'minîn. Yanî lawaz û zeîf nebin, qehr û xem hewa nexwin. Hîn dê her serkev. Xwedê Teala dê serkeftinê bi rizqê hewa ket, în kuntum mu'minîn. Şertek bo me dana. Serkeftin musulman dê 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 tûşî gelek nexweşiya bî. Dê gelekî şikestin kevîte ciyanê te me de. Bes eger tu îmandar bî Xwedê Teala dê te serê xît. Dîmahîk her ya te ye bes divê tu ser îmana xwe xwe ragirî. Evrûke ev şikestinê te em musulmanê dibînîn. Ev paşvemayê ema dibînîn em hemî dibînîn em hemî zulm her erdekê tu bi sehkê busulman li wêrê zulma li wêrê busulmanî tête kirinê. Eger çi ye çi ku îmana me ya dirist nîne. Îmana me ya zeîf û lawaz bûy. Lewa em ê digehiştîne vê merhelê û lewa jî Xwedê Teala dibêjte me, În kuntum eger hîn fi'len îmandar bin Xwedê Teala dê hewe serê xît û dê serkevin. În yemseskum qerh eger nexweşî bi ser hewe de bihêtin wekî di şerê Uhudê de hîn şikestin, În yemseskum qerhun feqed messel qewme qerhun mithluh eger nexweşiyek û şikestinek Xwedê Teala bi ser de hewe de îna di vî şerî de feqed messel qewme qerhun mithluh. Berî hewe ew jî di şerê Bedirê de hatine şikestin. Şikestina hewa mena li vêrê eger hebûn, sebeb hebûn, sehkê sebeb çi, çiku mesiyet hate kirinê, çiku emrê pêxemberî eleyhî selatu weselam cih neheyna. Ew her 50 mirov ew ê di pêxemberî da nayên dîne wêrê. Eger guhdariya pêxemberî kiriba, emrê pêxemberî neşikandiba, ew şere hûlê nedihate hedî mahîka wî. Bes dîmahîka wî ji ber çi welê hat, çiku mesiyet hate kirinê. Ez û tu wek musulman em çend mesiyeta dikeyn, çend xeletiya dikeyn, çend guneha dikeyn, her kesekî ji me wextê gunehekê diket, wextê xeletiyekê diket, wextê mesiyetekê bike bizanî tu sebebî ku bisulman têne şikestin. Tu sebebî ku serkeftin texîr bibîtin û zîka nehêt. Herêkî ji me hesabê li gel xwe biket û bizane roja qiyametî dê heq û hisêb li gel me hemiya hêne kirinê. Ew teqsîriya em keyn, ew gunehêt em keyn, ew xeletiyêt em keyn, dibine eger ku bisilman zerer vê bikevin. Bisilman pişkên, bisilman te'dayî lê pêne kirinê, bisilman pêne kuştin, bisilman erdê wan jê pête standin, bisilman zulm û te'dayî lê pête kirinê, eger gunehêt me ne û me'siyetêt me ne. Lewa Rebbil Alemîn di Sûret Alî Îmran de çend ayetekî ser hindê de bû me di întexarê de bû me diyar ket. Û da em mifayî jê bibînî. Û ji ber hindê piştî hingê dibêjîtin, Ve tilkel eyyamu nudawiluha beynen nas ve liya'lemallahu ellezîne amenû ve yettexid minkum şuheda. Êkê ji wan sebeb mesiyet e. Du çi tişt e? Xwedê Teala dibêjîtin, Ve liya'lemallahu ellezîne amenû. Da Xwedê Teala diyar ketin ka kî fi'len îmandar e. Çiku 300 munafiqek li gel Pêxemberî aleyhî selatu weselam nav ceyşê Pêxemberî de bûn û derketine şerê Uhudê. Berî nebîte şer Abdullah ibn Ebî Selûl ew 300 mirovê li gel xwe gotî dê yala werin da biçîn. Cebhe berda. 300 mirov xweş Pêxemberî aleyhî selatu weselam da paş. Lewa gelî xişk û bira, însa Xwedê Teala êkî ji wan wextê tu dikeviye tengaviyê de, êkî ji wan mirov sehkete xwe, mirovî çi guneh hene. Du, bizane ku tu ehlê îmanê yî û Xwedê Teala îmtîhanê û îxtîbarê bi te diketin. Rebbil Alemîn te cerbe diket ka heta çi hed te îman û bîr û bawer bi Xwedê xwe yê hey. Eger tu bişkê jî dê îmana te mînîtin an ne. Lewa gelek cara wextî însan şikê çiku hemî gava wê hizir dike heke ez îmandar im hemî gava tu vê ez ê serkeftî bim wesa nîne. Pêxember aleyhî selatu weselam wesa ne. Ji ber hindê wextê tiştekî bi serê me têt erê ma em ne musulman în erê ma ne em îmandar boçî Xwedê Teala Xwedê Teala dê tecerbe ket sehketê ka fi'len te îmandarî an ne. Lewa ew ê we dibêjît menayê îmana wî ya dirist nebû lewa yê we dê heke îmana wî ya dirist bît dibêjît Xwedê Teala îmtîhanê bi min diket ka ez dê sebrî kêşê ma ne dê berdewam bim ser heqiya xwe an ne. Lewa Xwedê Teala dibêjîtin weliyelem Allahu ellezîne amenû minkum ellezîne amenû ve yettexîz minkum şuheda û her husa hindek ji hewe Xwedê Teala divêt keremê li gel biket divêt derecêt bilind di beheştê de bi rizqê wî biket. Ve yettexîz, yanî ne her kesekî hez biket bîte şehîd dê bîte şehîd wesa nîne. Xalid ibnul Welîd, Pêxember aleyhisselam wextê bisulman bûye hatiye def pêxemberî, ew êkî ji wan bû ew ê bûye egerê hindê şerê Uhudê de misilman bişkên û 70 sehabî pê nekuştin. Bes wextê bisulman bûy pêxemberî navê wî çi kir? Gotê Seyfullahil Meslûl. Tu şîrekî şêrê Xwedê Teala, Xwedê Teala Tu yê danandî da tu bi dijî kafira cîhadê bikey. Heta mirî û çû jî cîhad kir. Hindek cara 20,000, 12,000, 18,000 beramberî 100,000, 200,000, 150,000 çû şer dikir û serkeftinê tîna. Û li gel hindê wextê timirîtin nav nivînkê dixwe timirît. Yanî dibêjît nîne leşê min de wextê sekeratê mirinê de dibêjît nîne leşê min de cihê bihostekê. İlla cihê şîrekî ye an tîrekê ye an rimekê ye. Û li gel hindê jî ah ev ez ê di nav nivînkê di xwe dimirim. Ez li çi ceng û şera ez nemirîm. Ez li cîhadê de nehatime şehîdkirin. Ez ê di nav nivînkê di xwe de dimirim. Fela namet e'yunul cubana. Înşallah însanê ceban çi care têr nenivî tişt tirsê di xwe de. Ah ev ez sehkenî çil min hat. Ya ji ber hindê gelî xişk û bira. Xwedê Teala şehadetê bo hindeka hindeka jê digirît, bi ji weyttexîz mînkum şuheda. Xwedê Teala hindeka bo xwe jê digirîtin ji nav xelkî de, da evê ecrî û evê kerametê li gel biketin. Wallahu la yuhibbu'z-zalimîn ve liyumehhisallahu-llezîne amenû ve yemheqel-kafirîn. Da Xwedê Teala bisilmana û îmandara li bêjingê biket. Çawa wextê miro jin jinik arît înin kene di bêjinkê de sefînin. Çawa wextê savarê birincê divên çêken nîska dê ewilî sehkenê ka çi qirş û qewal û û ber di nav dane jê bigirin û paqij ken da piştî hingê zadê xwe dirist biken. Hosa Xwedê Teala jî bisilman û îmandara sefînît. Musîbeta didetê, nexweşiya didetê, tengaviya didetê, şikestina didetê. Ka kî dê xwe ragirît û kî dê şikêt. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêjît, Liyumehhisallahu ellezîne amenû ve yemheqel kafirîn, Em hesibtum en tedxulul cennete ve lemma ye'lemillahu ellezîne cahedû minkum ve ye'lemes sabirîn. Hîn çi hisêb dikin? Hema hosa dê çine di beheştê de, dergehê di beheştê hema bo te divekirîne û dê çiye tê de heta Xwedê Teala îmtîhana û îxtîbara bi te neketin, Ew ê ebed neket hizra xwe de. Heta Rebbil Alemîn îmtîhana bi te neketin, ebed wê hizrê neke ku tu dê çi da diyar bît ka kî ye ew ê rêka Xwedê Teala bi diristayî girtî û sebr û tehemmul ser wê rêkê kirî û kî ye ev ê hema hosa hatî û çîtin. Ji ber hindê gelî xişk û bira gelek geleka fere wek musilman baş hizra xwe bikeyn. Ebdullah Ebdullah ibn Amr ibn Ebdullah ibn Umar ibn Haram Êkî ji sehabiya bû ji ensariya bû. Wextê ew derketî bû vî şerî, îna gote kurê xwe, Ma aranî illa meqtûlen fî ewwelî men yuqtelu min eshabin nebiyî sallallahu aleyhi ve sellem. Bêjît ez wesa xwe dibînim ez vî şerî de dihême şehîd kirin. Û fi'len piştî şerî de tên sehkenê yê şehîd bûy. Babê wî, kurê wî Cabir û meta wî xişka Ebdullah ibn Umer ibn Haram yê dikene girî. Îna Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjte Cabirî tu dikeye girî. Bêjît ma kellem Allahu eheden qat illa min wera'i hicab ve kelleme ebake kifahen. Bêjtê Xwedê Teala li gel hemî mirova piş perdekê yanî tu nabînî Rebbil Alemîn û dê li gel axivî. Illa babê te. Babê te wextê Rebbil-Alemînî li gel axiftî çi hîcab û çi sitar û çi perde di mabeyna wî û Rebbil-Alemînî de nebûn. Qale ya Cabir, ema elimte in innallahe Gote ema ya Cabir ema elimte ennallahe ehya ebake feqale ya ebdî temenne aleyye u'tike qale ya Reb tuhyînî feuqtelu fîke thumme thaniye. Pêxember aleyhisselam bêjît Rebbil Alemîn babê te sax kir ya Cabir û gotê ya Ebdallah ka te çi divêt daxwazê bike da ez bo te cih be cih bînim. Gotê ya Reb min careka dî sax keve da biçim çiku dît çi ecr û thewab însanê di riya Xwedê Teala de tête şehîdkirin. Ser heqiyê xwe radigirît, îmanê ser radigirîtin, tu ya Rebbî careka dî min sax keve da careka dî tu riya te da pê me şehîd kirine. Rebbil Alemîn çi dibêjte? Feqale Rebbu Subhaneh, Innî sebeqe minnîl qewl, innehum îleyha la yurcaûn. Ev tişte nahête kirinê çiku min we'dê day ku ew kesê ji dinyayê derket nazivrî te ve tê de. Bêjît, Ya Rebbî febellîx men weraî. Pa bêjê ev ecr û tewabê gehiştiye min gihîne xelkî. Da xelk bizanît ecrê însan evê rêka Xwedê Teala da digirîtin çend e. Îna Xwedê Teala ev ayete înan de xwarê Wela tehsebennellezîne qutilû fî sebîlîllahî emwate bel ehyaun inde rabbihim yurzaqûn ferîhîne bima atahumullahu min indih. Ev ayete Xwedê Teala bo înan dine xwarê ku xelk bizanît ew kesê rêka Xwedê Teala digirîtin. Û ser wê rêkê xwe radigirît, xweşî û nexweşî, tengavî û berfirehî, ser wê îmanê xwe ragirîtin, ev ecre û ev sewabe. Xwedê Teala bi rizqê wan ket. Lewa eger em hindek xal û nîşana bo xwe ji vî şerî peyda bikeyn û sehkeynê çi menfîet Xwedê Teala bo me di vî şerî de êk Xwedê Teala bo me diyar ket. Berhemê gunehê dê çi bît? Berhemê guneha van her 50 mirovê ser wî çiyay eger emrê pêxemberî cih be cih îna ba ev karasata hinda mezin bi serê musulmana nedihat. Evrûke em hemî wek musulman eger em musulmanê dirist bîn, em dîv Qur'ana xwe biçîn û dîv fermûdêt pêxemberê me silavêt Xwedê Teala ser bin biçîn, ev musîbetê di nav ummeta musulmana de têne kirinê nedihatine kirinê. Me hemiya destê gunehê yê tê de hey, ji gunehêt xwe û ji mesiyetêt xwe Xwedê Teala ev tiştê bi serê me tînî. Here sehkê di nota de 40 Bosne û Hersek kir. Here sehkê li Efxanistanê çi kir. Here sehkê Rûsyê çend Musulman hatine kuştin û sotin. Here sehkê li Sînê 40 Musulman hat hête kirinê. Here sehkê li Efrîqa çi lê tê. Hemî erdê cîhanê li Hindê hemî erdê cîhanê sehkê 40 Musulmanê hête kirinê sebeb gunehêt me ne. Divêt em zivrîne ve. Sebeb ew e hêşta Xwedê Teala bişt innemel mu'minûne ixwe. Birayê te eger birsî bî, tu çawa şêzadî bixwî? Birayê te yê deybabî eger yê nesax bî, tu dê hewl dey hemî tişta key da îlaca birayê xwe bikey. Eger yê birsî bî, dê hewl dey wî têr key. Eger yê tengav bît, musîbetek hebît, hewl dey harîkariyê bikey. Çimku birayê te yê xînê ye. Îhtîmale faydê te jî neketit qiyam. Birayê îmanê faydê te diketit roja qiyametê de. Çimku wextê roja qiyametê dihêt, Însanê îmandar dê gazî ket ya Rebbî eve birayêt min bûn, ya Rebbî eve kes û kar ehlê îmanê bûn li gel min bûn. Dibêjtê dê here ka kê tu niyasî bîne der. Birayê te yê birayê te yê deybabî we naket bes birayê te yê îmanê dê bo te we ketin roja qiyametê. Lewa Xwedê Teala ew asire ew birayîn ya îmanê geleka bi quwettir e dan ji birayîn ya xînê. Erê em çend xemê jê dixwîn? Çend qehrê bo dixwîn? Çend em fi'len ew hest me heye. Lewa gelî xişk û bira heta em nezivirîn neve Qur'ana xwe, heta em nezivirîn neve Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam û çi nîşa me daye, Metelul mu'minîne fî tewadduhîm we terahumîm we teatufîm kemetelil cesed. Însanê musulman û îmandar nimûne wan wekî kelexekî ye, wekî cismekî ye. Eger cihek lê biêşît ew cih merexe dê Meîda mirovî êşît dê tahêne mirovî, leşê mirovî xir dê xav bît û sis bît. Divêt mirovê bisilman wesa bît. Wextê ez bizanim erdekî xemek û qehrek û nexweşiyeka hey, em hemî bû bi qehrîn. Erê fi'len em tu wisa neyne an ne? Axa ji ber hindê gelî xişk û bira fere em evî evê dersê bo xwe wergîrîn da nekevîne tu wê xeletiyê ve. Em careka diyê diketîne tu wê xeletiyê ve û sehkiya ummeta misilmana ya çi diket. Her wisa Xwedê Teala Mirovê îmandar û yê rastgoş, mirovê haşayî, mirovê bisilman ew mirovê hazir, munafiq û dûrî û direwker dihête vewjartin. Hêne dibîte du rêk. Çi rêka sî? An tu îmandar î û bîr û xudan bîr û bewrê û rast î, an jî wel'iyadu billah tu direwker î û munafiq î. Ji ber hindê Xwedê Teala bijît, Ma kana Allahu liyedera el-mu'minîne ala ma entum aleyh hetta yemîze el-xebîthu mine't-teyyib. Xwedê Teala ewe nehêle hemî em hemî dibêjin em bisilman în elhemdulillah û îmandar în û Seyda billah ez her pênc nivêja mizgeftê de dikem û xutbê dixwe hemiya dikem û ez şev nivêja dikem û ez duşembo pênşemba bi rojê dibim. Bes eger te eve nebît, te eve nebît ew xir faydê te nakin. Eger ew taet û îbadet wel wê îmanê neken ku te xema birayê xwe yê bisilman hebîtin ew îman xir faydê te nakin. Lawa Pêxember aleyhisselam bêj men lem yehtem bi emûril muslimîn feleyse minhum. Ew kesê xema musulmana nexwit ew ji wana nîne. Mane ev ji min nîne lawa ez xemê naxwim. Te çawa divêt roja qiyametê li gel bî? Tu yê dibêjî ez li gel nînim. Nîke tu yê dibêjî ez li gel nînim. Te çawa divêt roja qiyametê tu li gel bî? Lawa gelî xişk û bira tivêt însan yê hişyar bît. Xwedê Teala van musîbeta xireka dete me da me vew jêrî tu sehkete me. Ka em ê çawa neyne? Her hosa Xwedê Teala hindek derecet biheştê de yê dibû ebdê xwe hazir kirî. Taet û îbadetê me me nagihîn newê cihî. Tu vê tiştekî wesa tu bikey da te bigihîn tê. Lewa Rebbil Alemîn van dergeha vediketin ku însan xwe, malê xwe û ruha xwe bikete qurban. Da bigihte wê merhelê, da bigihte wê derecê. Ew dereca bilind di beheştê de da misteheq bîtin. Lewa jî Xwedê Teala wan tişta diketin. Ji ber hindî gelî xişk û bira wek misilman divêt em hemî baş hizrêt xwe bikin. Erê fi'len îmana me gehiştiye wê merhelê. Ew tiştê evrûke em ê dibînîn li bisilmana tête kirinê. Erê eger li bajêrê min pête kirinê an ez wek kurd li kurda pête kirinê ez ê çend bi xem bim. Eger bisilmanek li Efrîqya ev tişte bi serê de bihêt ez dê wê xemê wekî wî xwim an ne. Eger tiştekî bi serê miletê min bihêt, li rojhelat bît an rojava bît, li başûr bît an li bakur bît, erê ez dê wesa xemê jê xwim eger li Filistînê biqewimît an li Sûriyeyê biqewimît an li an li Rûsyê biqewimîtin an li Sînê biqewimît min dê nefsa xemê hebît an ne? Eger min nebît divêt muracea îmana xwe bikim. Sehkemê îmana min li kîrê xelel keftiye û bizanim ez eger im. Ku ev tiştê bi serê bisilmana te hêjta min xwe rast nekiriye û îmana xwe rast nekiriye lewa Xwedê Teala evê hemiyê ev hemiya bi serê me têt. Da serkeftin bihêt ne bi ededî ye. Bere Xwedê Xwedê Teala şerê Bedrê de bisilman komeka mirova bûn. 300 kesek bûn, 317 kes bûn beramberî hezareka û serkeftin. Ve yewme Huneyn roja Huneynê bisilman gelek bûn. Gotê xilas em vêca boş bûn kes neşête me. Sê cara çar cara hindî kafira bûn hatine şikestin bidayeta şerî de. Ve yewme Huneynîn iz e'cebetkum kesretukum. Wê rojê hîn gelek bi xwe ferihîn. Eded ne, ne bi ededî ye û sehkê jî şerê di musulmana axleb hindî serkeftîn ededê wan yê kêmtir bû. Jimara wan ya kêmtir bû. Bes çi ye îmana wan welwana kir. Evrûke ev tiştê di rî de tên li her erdekî sehkê. Însanê îmandar, yê bîr û bawer, yê xweragirtî, bi îmana xwe yê serkevî û yê xwe radigirî û Xwedê Teala yê nesretê û serferaziyê detê. Ew însanê muceb bi xwe û boşatiya xwe sehkê çilê têtin. Lewa gelî xişk û bira eve kafî ye bo me ku em ders û îbreta jê werbigirîn berê xwe bideynê. Ka em berevkî ve çîn, hîvî û umêdêt me ew in Xwedê Teala berê me hemiya bide te başiyê û qenciyê, berê me ji guneh û me'siyeta dîr bêxîtin, Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullaha lî we lekum festexfirûh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد گەلی خشک برابری خطبە خە بدی مایک بینم خطبە چووی دا ڕاستی پرسیارێکش من هاتە کردنێ دەف من گەلەکە عجیب بوو ڕاستی من توقع نەتکرد یعنی الأمریکا خەلک ڤی عەقلیەتێ هەبی گوتی بەشداریت مظاهرات دا حلالە ئان حرامە درست ئان درست نینە مع الأسف يعني هندك ادعاء هندك كان كو أهل الكتاب والسنة كو ديف قرآن وسنتها پیغمبري چن عليه الصلاة والسلام الدي فتويت هندك عالمات چن نديف آخفتنا خودي چونكو خودي تعالى القرآن دا آن سنة دا بحث مظاهرة نكريه بلكي آياتك خودي تعالى بحث مظاهرة يا كري أو جيت آية سورة التحريم دا وقت پیغمبر خودي تعالى بيجيتن بحث جنكت فإن صغت قلوبكما وإن تظاهر عليه هكا هين دل خو ساخ كان وباقش كان هەگەر هین بدیجی پێغەمبەری رابن بهندێ هاتی یعنی ژنکێت پێغەمبەری مظاهرە دژی پێغەمبەریت کری و خودی تعالی سورەتەکە کامل دەرحەقی وان دەینایە خارێ ئەس نزا ئەف ئینسانێت بێژیتن درست نینە بچ عەقل و بچ منطقت بێژیت طبعا دی فتوێت هندێک علەمای سعودیە چیت عالم سعودیە بو سعودیە فتوێت دەت نەبوو تەل ئەمریکا عالم سعودیە سەحکێتێ وەلی ئەمرێ وی کو وەک خەلیفەیە دانێت کو بەیعە ملەتێ وی بەیعە یادایە ناچێ بیت تو بدژی وی دەرکەوی. Erê reîsê te li vê dewletê te bey'e daye? Çêdibît însanê bisulman bey'ê bide te kafirî dîv bîr û bawerê te? Ehlê kîtab û sunne? Çêdibît eve eqlê te ye, eve eqîde te ye, eve mantiqê te ye. Vî eqlî tu fetwaya welatekî tîniyet welatê xwe de? Çi mantiq? Bi çi eqil? Baş e çawa tu tefsîra hedîsa pêxemberî dikey? Ayetê Xwedê Teala, İnnemel mu'minûne îxwe. Methelul mu'minîne fî tewaddihim ve teatufihim ve terahumihim kemethelil cesedil wahid. Bi çi eqil? Çi fetwa ne? Axiftina alimekî ye, ne axiftina Xwedê Teala ye û ne bi pêxemberî ye. Tewîla alimekî ye bo ayetekê, bo waqi'ê xwe yê dibêjît. Çunku defme el fetwa teteğeyyer zemanen we mekanen we şexsen. Fetwa li gel cihî, li gel mirovî, li gel zemanî tête gorîn nefsa tiştî naçêbît. Lewa gelî xişk û bira gelek yê hişyar bî. Ne her kesekê rêyet xwe berda û şelê xwe helda, mena wê xilas kitab û sunneyê dîvda çî? Heqê heye bi keyfa xwe fetwa bidet, heqê heye bi keyfa xwe tesrîha bidet. Baba ilm e ilm, tivê tu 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 deh sala 20 sala bixînî heta tu bişiyî. Îmam Ehmed çend xwand net cüret nedikir. İbn Teymiye sicnê vebû sera fetwayê xwe. İbn Teymiye xelk radbû li gel û çûn ka bes guhê xwe bidinê muzaharet kirin dijî dilê wan nebû İbn Teymiye sicnê vebû. Bes bi şiklê xwe muzaharet kir. Îmam Ehmed wextê sicnê ve xelk hemî xelkê Bexdad hate re xwe dûrê sicna wî û sehkirê ka dê çi bêjî da binvêsin eve ne muzahare muzahare çawa nêne? Bi çi eqil bi çi mentiq? Bes me'elesef însan gihte vî eqlî vî muste eger em bisu lew em bisulman ji kes tîne çunku em vî mustewayê tê digihîn. Nîtlê me sunnet ew e bes ew tiştê ser ve qalibê ji derve em nîşa xelkî bidey. Em nasehkeyînê ji nav de. Esil tê Xwedê Teala nasehkete qalibê te ji derve. Xwedê Teala sehketê ji nav de. İnna Allah la yanzuru ila ecsamikum ve suwar. Nasehkete qalibê te ji derve. Ka rehê te çend in û şelê te li kîrê ye û cismê te yê çend e. Pindê nasehkete te. Welakin yanzuru ila qulubikum. Ela inne fil cesedi mudga. Parçeke dil e. İza saluhat eger ew baş bît. Eger ew baş nebît êdî xir faydê te naket. Lewa gelê xişk û bira. Însan bi zivrî te ve rêka Xwedê. Tûbe biket û îstîxfarê biketin û sehketê çi tiştê baş wê biketin û sehketê ew waqi'ê ew tê de jî ser wî waqi'ê biçitin. Hîvî û umêdê me ew in Xwedê Teala berê me hemiya bide te hîdayetê. Eqûlu qewlî hâzâ ve inna Allahe qed emere bi emrîn emîm febeda bi nefsih ve thenna bi melaîketi qudsih ve thellete bi alemi cinnihi ve insih feqale ve huve asdaqul qaîlîn. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله ولا نعبد. استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا straighten the line fill in the gaps. صفت قراص كالرحمة الودي بوتوا. Allahu Ekber. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Selam. Gelê xişk bira inşallah Rabbil Alemin taat û ibadetê twe qebîl biket mizgefte xweş bîr neke Rabbil Alemin bereketê pêxtet mal û eyalê twe de me hende nesaxê teyn daxwaza duayê dikîn inşallah her kesekê nesax li bîra te bît bîne ser hizra xwe û dua bo hemiya bikin Xwedê Teala şifa û selametiyê bo hemiya firêket Ya Rabbi lekel hamdu kema yenbaghi li celali wechike ve azimi sultanik Allahumma salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادره سقما ولا ألما نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين آمين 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 وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه.